Hai tôm thình ngàn bia. Tôm thình ngàn bi. Ima hoi hale lo. Hai ma. Thong se mu loi lo na thama mi se. Kadai sa khar jaw nei bia ma. Khang di ni ma. Tôm thình ngàn bi. Tôm thình ngàn bi. Ima, ai imung da leibram te yenguge. Yengu sa salo. Ima, manung da sulai hodi ye. As adudi. Masi. Kadai sa khar sa no. Ai masi angang sigi hak ta tani ai. Ai kai dau doi no khang dre da ai. Ai hai pham am khang dre da ai. Kari dau doi no khang dre ba ai se ma se. Ima, ai khoi tum tingan bise. Ai khoi na lengoi bek pa chatlingai da nupa amaga gari macha da la aga yam toina chatmi nei hai. As khang dre de be ma. Phara roi de masi angang se. Natte. Hojik nung da waram ya sang la to si phaw da. Halang ni khang de ba se. Pura koi tha do ba warak te ma sa ga sa ma na re ba se. Mase phane yam na su phore phane yam na su sai re. Wakal su ta de ba mase. Ai se upai leitre. Gari ma sam kham gi ma khol tai. Yem ge ko ai ma ri yem ge ko leiramu. Hey, nang kadai sa luya? Nang kasan minir ba nupa si kanano? Nang. Mase, warak tabi si di mase. Nasiya sige matok tam ni he. Nasiya ko ni na wala turi na lengoy piyaure. Ado ka nang na. Kau tabagum thare ne. Nang, nasiya ki mama ni kahit na may to. Nang, masi. Nang. Ima, kay nom hai baga ise. Nasani da bod yam jang khanai du kai gino angam bisang oi ringi de gine ai so loi khange ai ngon da na kar kar ge jin ba ai da taw thaba khudi mang mana thadiye nong hanu bita bong ngang dui da honai noi gi suma pa ma taw bu do ya pote noi na khada sum lai ga droi bo ai so saw re ai gi so pa ma lai ye kaya da ngami ba no yang ne he machin ga se khome me ngon da 이마는 아이제 속묵시디에 강해 이세 가장 니 이마는 묵시디제 야미야나 zdaini 노이니디 Hey, ngasai de nang asuk thing phau nupa unaruraga mamai si kai din he hanjala aga machin ga kalaga aingonda gi thuradana laila supa bi wakhal de laitini nang hon nang se class 9 khatane kari se 노이나 얘기비요 하이데 이사나 강나 빠도바 노이나 하디 속빠 빠로이 exam 검자 타로이 페노 hen게 야나버 노이 좀 야나 자워 또 카이자 할라바 눅시비드라 바이세 아이나 이 톡바 좀 떠자게 아이 수미네 미 masin ji kaya da kalibuni yong masinga se Domthen, ai sungo sai dagi tagi yaw na dabane. Nang na ima sida ngangi ba mayam to karino. Ima na nangbu macha mo oibagi phaning da nang bane. Ima sina ngang da nangbu kana na ngang dawrige. Nang na aduk yam phatana khali kai gino. 이세다디 농무다 낭디드나 이세다디 농무다 쿠빠나 세 타디드나 앵곤다디 이마는 부이스게 하미야메 아이 이세다수 이마도 수양 말아we nasi da di ngang ningai phuni ngai laiti ye nang dau dau di nasi di 야야래 아이 라 강자니 이뭉시다 이세 미원 타반다데 이마는 와리시주 이세 가상기네 아이 юм지다 숭아이 레닝데 꾸이나 술라이로 얌 시나바 나와사 노니레 하우로 앵곤다 와 암다 하비라까누 isa saurakpasidi ontokna kokse sadorida lamhenbe ngangasu laana khale yingsali hairi haiba masinga khumene
ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯒ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯤꯆꯪ ꯃꯤꯈꯥꯏ ꯅꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯛꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯍꯌꯦꯡꯈꯩꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯨꯔꯅꯨ ꯐꯨꯔꯨꯔꯅꯨ ꯏꯪꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯏ ꯈꯦꯡꯒꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯥꯏ ꯀꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯪꯂꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯈꯣꯡ ꯅꯈꯨꯠ ꯍꯥꯝꯗꯣꯛꯎꯔꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯙꯨꯛ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯀꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯑꯒꯦ 이베마 ꯆꯥꯛꯇꯣ 이마 통비ꯔꯒꯦ 이사디 ngasaidi ꯊꯕꯛ 수르리ꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯤꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯅ ꯐꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯤ ꯁꯥꯗꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이마ꯅꯅꯦ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯕꯤꯔꯛꯑꯒꯦ ꯅꯪꯅ 이ꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯇꯝꯁꯤꯕꯨ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ 이베마 ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ 이베마 라오 나바니막 라오 싹싹 토세 ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯃꯥ ꯌꯨꯝꯊꯤꯟ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯉꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯆꯧ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ 시험도 로이선생님이야. 가을이 누가이래 있다. 하글로면 세세함 떨로이선생와 하글 세 이래 우르게 있다 시험 떨로이선생와 앵어물어 어떤지 생이 짠나고 떠오르지 시험 떨로이선생이야. 뭐 지금 이제 폰을 못 없을래네 있다. 봐요. hꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯣꯃꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯨꯝꯁꯦꯕ ꯀꯌꯥꯝꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯒꯦꯕ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯎꯅꯔꯤꯌꯦ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯣꯃꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯨ ꯂꯥꯎ ꯉꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯗꯧꯅꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯊꯦꯡꯉꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯆꯦꯒꯅꯨ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯝꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ 이마는 이부 양 fu래. ayum lay ngamaroy. 이마게 씨가 맞다워.
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯤꯌꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯇꯧꯕꯒ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯆꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯀ ꯇꯝꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯒꯦꯕ ꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯉꯥꯏꯈꯣꯁꯦ ꯊꯝꯈꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯔꯛꯀꯦ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤ ꯂꯧ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅ ꯇꯧ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯁ ꯀꯣꯛ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯨꯕꯗ ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯤꯡ ꯃꯇꯥꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯪ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯀꯣ ꯐꯣꯟꯒꯁꯦ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯈꯠꯅꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯔꯛꯀꯗꯣꯏꯅꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅꯦ ꯑꯩꯒ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯆꯦꯒꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯉꯥꯡꯉꯦꯒ ꯐꯨꯔꯦꯒ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯐꯣꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯔ ꯊꯦꯡꯉꯁꯤ ꯍꯜꯂꯣ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯔꯅꯣꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯒ ꯈꯥꯡꯉꯣꯕ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣই ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯐꯨꯅꯦꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯔ ꯆꯦꯟꯁꯦꯕ ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀ ꯆꯥꯗꯦ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯜꯂꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯅꯅꯦ ꯏꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯪꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯎꯅꯁꯦꯇ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯂꯩꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯀꯦꯔꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯏꯔꯥ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯑꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯣ ꯂꯩꯔꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯨꯡ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯁ ꯇꯨꯝꯊꯤꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯤ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯁ ꯇꯟꯖꯥꯁꯤꯗ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯊꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯃꯇꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯆꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯊꯦꯝꯃꯒꯅꯦ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯒꯦ ꯑꯁ ꯅꯠꯇꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ 이박이 못하더니 아스 많이 힘들락실더니 소이동 길란 따르니부 아무튼 썰러가네 티어먹어 타신다디 알아이부 ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯍꯧ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯁꯤꯒ ꯆꯠꯇꯕꯅ ꯐꯩꯗꯃꯔꯣ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ 어스메타 어스 ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ
ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯗꯣ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒ ꯊꯣꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯨ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯁꯤꯕꯣ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯉꯥꯟꯕꯤ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟ ꯂꯩꯇꯦꯅꯦ ꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯁꯤꯕꯣ ꯏꯃꯥ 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 ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪ ꯌꯦꯅꯛ ꯍꯜꯂꯨꯈꯥꯒꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯕꯕ ꯂꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯕꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯦꯇꯤꯟꯗꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯕꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯕ ꯁꯦ ꯂꯥꯇꯦꯟꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯁ 이베마 라떼인도 초콜릿 ꯑꯁ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯗꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯗꯣꯔꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯇꯦꯟꯗꯁꯨ ꯈꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ 이마 ꯆꯨꯈꯠꯂꯤꯌꯦ ꯕꯔꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯃꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯅꯥꯎꯄꯤꯗꯣ ꯁꯦ ꯊꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯣ 이마 라오 ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯗꯣꯔꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯑꯁ ꯂꯥꯛꯇꯦꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯂꯥꯛꯑꯦ 이거는 찐깐 거리지 뭐. ꯑꯁ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯦ 위아래 까이래. 오늘이 어세. 뭐 생각다. ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣꯕ 생각도 못 하겠어 너무. ꯑꯁ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣꯕ 우리 못 하겠어 너무. ꯑꯁ कदाइदबु थैरग लैरिबनो खंगदे अइना खरा सैरुबदुदा साउदना चखरिबनीने मान तौरिसे 이마 ꯀꯦꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨꯁꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯑꯁꯅꯤ इबेमा ngasa aina sauduna khara ngangkibaduda chen khara salo magisibo kanaga koinai no su khangde ahing sidabu kadai ta no bai bani na thiudoise as aidi kokon tongna sadori da koi bema 이마 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯣꯝꯊꯤꯟꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯁꯦ ꯃꯥ ꯀꯦꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ
ꯐꯔꯦꯁꯤ 이마 ꯄꯣꯊꯥꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯍꯤꯡꯁꯦ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ 이베마 이마 ngahak famkhige isado halakpa ngahak ngaikige nang potha joro choso chalo potharu ro as ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯎ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯅꯔꯛꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤꯁꯤꯅꯦ ꯆꯠꯂꯣꯏꯁꯦꯕ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯆꯠꯂꯝꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅꯦ ꯅꯪ ꯆꯦꯟꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯎꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯜꯂꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉ ꯂꯩꯔꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯁ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯕꯥꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯎꯗ ꯁꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯎꯅꯔꯒ ꯏꯁꯥ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯦ ꯑꯃꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯁ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯆꯦꯟꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯂꯝ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯀꯗ꯭ꯔꯣꯅ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯆꯪꯗꯣꯏꯅꯣꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯁꯨꯅꯦ ꯈꯠꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯪ ꯊꯨꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯏꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯊꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗꯅꯦ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯅꯅꯦ ꯑꯅꯪ ꯀꯔꯛꯀꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯅꯦ ꯁꯠ ꯆꯪꯉꯣ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯣꯏ ꯂꯩꯍꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯁꯠ ꯂꯩꯍꯧ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯁꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯅꯪ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯨꯡ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯎꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ 맞다. 그러게. 이러달라 싶어. 이다. 이 강대. 이다. 누피는이 라메라디. 뭐 구리지 밀레디. 시부 이러달라네. 강대다. 난게 방방 돌아.
ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯄꯨꯡ 3 ꯇꯥꯗꯧꯔꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯗꯣꯔꯦꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯆꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ Hey mama halaktrene ai sune thoktanane lampaktasu atai kadai dasu yengure as ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯕꯅꯤ ꯃꯣꯏꯕ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔ ꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗ ꯂꯦꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯌꯨꯛ ꯍꯪꯅꯔꯁꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯗ 이스 ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ 이사 ꯀꯧꯕꯅꯤ나 와ꯗꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦꯀꯣ ꯃꯣꯏꯕ Hey mama fatte na hundokpa yari barane sibo natte mabu nupi ga chela jala ba nahangai de thengna sumaina ambo halakta bani Hey ahin halakta basu nongmata yaude makhoi na asumna tawga yumda lehori ba mama mapa akhoi se kari oiramgani haibase makhoi khande ba do ampham chapam khangande ba 라오스 ꯃꯣꯏꯕ ꯆꯪꯉꯁꯤ lao phare ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅꯅꯦ mata se hogolo se ibani changdana kai khumna bang halabani na ibani ge ningba thungabani na ase amuk hingala dine mayumda haidokane ibani mung yenda changnarani la se mi sum du de kanam ta khangoi se phazana hatoma se khoi Kom hadrido se lao se ido machine da thuma hadoze se lao sirabani na lao ba mi thongna ne ba 이비엠아! 그리노 아이 밤봄스나 마루 오마 소홍이봐 미스나 마루 오마 소홍이봐 그리부터 오가마노 떠오리시 이마기 비엠아 이마 ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ
이비마 이마망 얌 누가이람데 이마 ꯇꯨꯝꯃꯣꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯌꯦ ꯃꯀꯨꯃꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ 이마ꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯁꯦ ꯇꯨꯝꯃꯣꯁꯦ 이마 ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯦꯡꯉꯁꯤ 이마 이비마 와이 때이도 레샬로 사농 당간나바 떠오로 이마네 레카에 한싱 하이러버니 하이도고 라포 마땀 여니 라오 ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ 이마 야야레 와이 때이도 다이 레샬로 가사이네 이마 타마바 팍농가도 타나나바 떠오라세 팍가도 가다이 레호게 타나나바 떠오시 야이 레샬로 이마 밥먹었세 사가슴 떼토기세 미마 그이 하기세 너희네 좀 탱한비도 라북다네 좀 탱한비도 라북다 따다나 레하우래 까이노니 하이시보 이비마 이마 이비마 라오 까리노니 하이시보 까리노니 하이시보 이비마 이마 이비마 이비마 돔텐 ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ 이비마 ꯍꯧꯒꯠꯂꯣꯁꯦ 이비마 낭나 돌이마시고 가리노 낭이 마부 하러 오라보라 이비마 하갈로 생카레 하이도볼라니 하이나 칼르라가 이상이 하이도볼라 방아이네리 아도가 낭나 돌올래 비마만 시고 가리노 Imana na buhay halak na ba doon na kaya dawa na nga ikiba sila manihay na ay doon pala ko ngay na rin anugan kanina lang natawag lima matawa si ba 덤탱한비 haugallo kaigino nangna sida tummisibo nang yawdana imaga iga karam layo haibano sigombase thoktanaba imana ngangbasu nangna sawe ayamusu lana khalle nangna se haugallo asong hukama isasi mo asong yang tinahalam libasi mo imadi isa halang mangay niya napamata sila manihay doon na ingkrabahing dudam mon mo lobo mo pagtuda imadi nungay na tumit ako Isadi ingkrabahing doon na mayroon sa matayaw doon na aso pibang tinalaylamlam ako Hay Jose, Imana hayo Hayo se Isa
Kanana hake hayo. Chapa miya puto imana naman kongge. Chapa ko imana hake bima. Tin, iwala ko ba silang tadra mo? Is, kayno tawdoisibo. Ay di mangjaredana. Lekay mamangdaso, ikay na sidawreba. Isado mi halena wala na reba. Pauseda TV da loini yaurani. Ay isado. Police na phagre ko. Lokap ta laibani ko jisa. Jila sangkrani. Police na pupuda loira man. Imali kari wala sige na imagi bungo. Ay, mama. Lamdam sige chanabi. Nupi ama halarubadi ne. Imong hup na tanthok pa. Nupi mayum laklaga ne. Yung kay thugay ba. Ako'y bu lekay da layba yaroy hay na ne. Lekay kuna tanthok pa se. Ngasi di ne. Ako'y siloy din nangedo. Asigumba awa ba se. Tokan ninda ba ne. Yung mado. Tadok tu na ne. Ngasi di. Migi mayum si da ne. Chagdang da na layri da na. Pujasan. Mado. Pujasan. Lokap da sulaisan. Jail da sulaisan. Hat ke har basu hat ke sanu ni mama. Hai. Madine. Lebak miam chang da na ne. Pasi tawraga hat ke hasno. Mi hat pangamba chama dine. Aigi isa nate. Ai mabo kakkaloi. Mara lere badine chap chabat dandido pangjasunu mama. Mi pawa hat pangamba. Aduga nangna nacha kaktegi khale. Nacha do jenda laigani. Police na phuni na pakhatle. Hai. Migi maza harpadudi nang kaisu khandine ha. Moy baba. Isa ko bani na ne. Nungay tiye. Nung sila bangam diye. Marahan panalay do na sila. Karamba mama para machabu. Puro halo ay na tadu pangam do ino. Adum kaning bataba. Marahan panalay na so. Isa na police na puba. Isa na jenda lay ba do? Karam na kang mangam do ino. Hey, migi mama mapadi kari waram gani. Ha? Migi masado nangi na sana hat kharabne. Amuk halak na roy. Ekhoy gidi sibadi side dana. Ha, nangi na sado police na phugani habegi chaina di. Nang pauri ba. Migi masale sabido. Nasana ne. Adu mi hathi na hardo. Matugi chaina dudi nang wanta phaude ba. Oh, ai mane he pokjaba ichana bo. Mi halaba ko. Pause da TV da phone da ai khoina toina thengnaba singdo. Ha, nupi kya bo mi hathi na halaga do ame haiba singdo. Adubo ngasidi aigi imungdasu thoklaba ko. Moy baba. Isa na mi haluradi. Mama mapa. Imung manungoy koy su. Awa pham da taba taba ne. Mama mapa ay koy se. Khang din na lay thuk pa yadi.
ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯗ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯁꯨ ꯐꯪꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦ ꯆꯩꯔꯥꯛꯁꯨ ꯐꯪꯏ ꯃꯁꯦ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯗꯤꯅꯦ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯟꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯐꯪꯅ ꯐꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯀ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯨꯠꯂꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯔꯨꯔꯒ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯇꯣ ꯇꯥꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯄꯨꯝꯕꯅꯅꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤꯃꯒꯤ ꯑꯋꯥꯐꯝꯗ ꯇꯥꯒꯗꯕꯗꯣ ꯃꯗꯣ ꯈꯔꯇꯪ ꯈꯟꯊꯕꯤꯔꯝꯃꯗꯤ ꯐꯒꯗꯧꯅꯤ ꯐꯠꯇꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯐꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯆꯃꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯥꯏꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥꯔ ꯃꯆꯤꯟ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯐꯨꯗꯠꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯅꯆꯟ ꯅꯆꯦꯒ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯆꯟ ꯅꯆꯦꯗꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯅꯁꯨ ꯆꯜꯍꯟꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯃꯠꯇꯗ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯍꯥꯠꯂꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯋꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯅꯦꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯀꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤꯅꯣꯕ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯁꯤꯅ ꯒꯤꯔꯒꯤ ꯇꯛꯄꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯣꯏ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯜꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯕꯒꯤꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯅꯤ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯣꯏꯔꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯆꯦꯟꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯔꯝꯆꯠ ꯆꯠꯂꯤ ꯐꯨꯗꯠꯂꯣ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯗꯤ ꯆꯦꯟꯕꯤꯔꯣꯗꯅ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯄꯨꯁꯟꯕꯤꯔꯣ ꯆꯦꯟꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏꯗꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯊꯦꯝꯃꯒ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯅꯝꯗꯅ ꯊꯅꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅꯦ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯀꯣꯟꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯑꯃꯕꯨ ꯇꯧꯔꯁꯨ ꯉꯥꯡꯅꯧꯋꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤꯅꯣꯕ ꯍꯥꯠꯄꯗꯅꯦ ꯁꯨꯡꯍꯥꯠ ꯍꯥꯠꯀꯅꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯑꯋꯥꯕ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯍꯨꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯦ ꯅꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯒꯅꯤꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯈꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯛꯁꯜꯂꯦ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯨꯔꯦꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯑꯥꯏꯟ ꯂꯣ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯣb ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯥꯏ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪ ꯆꯪꯉꯤꯅꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯔꯦꯄꯤꯁꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯟꯈꯠꯇꯣꯏꯅꯣ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯑꯝꯇ ꯔꯦꯄꯤꯁ ꯑꯝꯇ ꯑꯥꯏꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯍꯟꯗꯅ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯅ ꯃꯔꯣꯟ ꯑꯃ ꯄꯪꯕꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯒꯩ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯏ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯦ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯕꯨ ꯄꯤꯊꯣꯛꯏ
ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯟꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯒ꯭ꯔꯕ ꯏꯁꯥ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯎꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯀꯧꯏꯅꯦ ꯐꯣꯟꯗ ꯁꯥꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯊꯥꯅꯅꯤꯡꯕ SMS ꯊꯥꯅꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯣꯂꯤꯡꯗ ꯃꯁꯥ ꯎꯠꯊꯣꯛꯏ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯈꯩ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯪꯕꯒ ꯃꯁꯥ ꯆꯦꯛꯁꯟꯗꯕꯒ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯐꯠꯇꯕꯒ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯄꯪꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅꯗꯤ 마부 하더니 강저보대네 누빠도 다저리거니 누피드는 란드르수 누빠나 파트라디 하피레 아두에르디 누빠나 구동잡을 러봉 엄드나봐 마사나 잭션 버타버네 능당 토이더버네 누피나디 누빠 그정도 할로이 마빵은 촌버니나 핫버중 어머이 핫게 하이버기 와کن 컬럼모이 누피는 누빠부 가이쿰나 만바 남자나 티레바 옷네바 푸바 मधु तौर तौबसु ngमोय नुपादनने अदुम तौदुजे पांगन सोनबन नुपीसिंगदा क्राइम हैबसे पांगन सोनबदा पांगन कन्मने सथबने अदुना नुपीना मसादा वाब तादिंगैदा चेक्शन लौना फै नुपीसो वाब तागनी पंगदी चेक्शनद्रदी फत्तब थौदो याम थोलखिनी 누빠는 포주 fattabा थबक तौरुरदी अवाब अदुम तागनी 누피सु 누पासु सेक्शन बे ताबा fattabा थबक तौदब ताबा अदुना खदुम फुगेदा कसुम संग उद्रिङैदा मिहातपा मिफत्तबा 누피दे सरमदा चप्पा मुखजे 누피गी मखौई मेलगा नुंजाउदुना हंजन हंजन थोमा हातपा ngamba 노이제 통해 누가이거든 시디 이마기 비마 이마디 안가오비 오이레다 코이 비마 이마 이사람 미파타 생각나 타와이라롬 나이다 파오랑가다바도 이사람 가감가다바 사이나도 이마다가 세바와 파우드나 레이네 이마기 비마 이마와 고모가 럼다다 살라바니거나 이사라 숨나 염다 시바 호람라바디 이마나 속티나 상람로이다바네 이마 또 야리바시 아도비한테나 할라바도네 이마나 강망함디에 야래 이마 또 오세 나사도 야무나 소니에 이마나 차우터 야락리세 구이래 돔바쇼 송돔돔데 갑두나다 돔레이라디 이마나 돔나 떠오라디 나자이 가리 오이니 이제기 돔텐 와칼 칸데다고 항오이 멜리 라릭도 타와이 야우코 농시 lambida기 lapthongko nupauna ba chatkano namidangda nupauna ba thokano haibagi damakta imaga ibaini da nangna saubudo lana khanbado nangna aikhoiga lemina ningre haina chelaniena nupadubu nangna gauraga thoe ahingduda thoe निशाना गाउरब नुपासिंगदुना
mayumda pusanbadi kiduna masagi apambasingdubu pangthoklaga thamamnaba honaramba marai taunare mapangan solabi nangbu mihatina hatokpirame Ibagi bema Ingkabawag singi ulilagda Labog to na nang nan Ibalag mo daw inabli papibando Ibagi mesinada muna na nainit Masada tawag tiba mamakayadi Kangam loye May saksi Ano mo ay gumi Ima, yari to. Masaningon mo mihat Tinati kami Mamakayadi Ang nauwi ko Sidi mo Sa'y nasekok na na May sakang na nahingaw Nami Nupani pangan kalimatago Mihati na hatpiba Magkauri na na Kanamit pa na Isa na Lao mo ding namda Magkog suru-suru na ito na Wala kang lang kata mo to Sao na panong sao ato na Magkog na hansan na total pa Ima, yari to. Isa na lang kata mo to Ay ngaure Ay ngaure Ay ngaure Ima, Mamahay ko na kalo-kalo na kasay na ito paule Ay tawahin si Purong-purong sa ibina Nakoy siya haling yan! Ima, Nakoy na isa mo haling mamihado magtado Nakauri do mi kairaga Nakok to na nung sao to na hansin to mga haling yan Magduda tayo kita mo si pila niya Ay napila ba sa'y nasip hindi Pasi daw regalo Sibang itandi pipiyo Lupihan pa! Lupihan sa hamsan sa pamakoy mo! Matuna na katong tuloy eh! Ima, Ay gisagom! Ano kami na uli di masano pina? Tuwaning iye! Naku yan ni nasaram sa talaga! Amok sa atong pinamba! Ang sisigi kong laroy eh! May saksi! May saksi! Sinasi mo doon na Ima, yari to. Hingam na na si di bawa punsisi Say ting panglabi ni Aise Say ting panglabi mamane wag jinggi ingraba. Hindu ginungalag pa da. Labog kilig lamarag to da. Toram lima nang gipibam